Phaya esinodini esiya kuso sasemgwaqo. We were wrestling nalento okuthiwa yi-resuscitation or revitalization of small groups. I understand but the language is about irhamente. Ndithi phaya kuBhodane this past Wednesday, class engena phaya, ayiyo class as such, yomntu wonke, it's Bible study of some kind. Ndithi Methodist people have not appreciated eyona nto yayifunwa nguJohn Wesley. That Wesley established class meetings to enable leaders, abakhokeli, to build the character yomkhaneti. If that duty facing observed, ngesingaboni emaphepheni nakwi-commissions ezikhoyo amakhamenti ethu ehlaza thina njengenkonzo uba siwenzani umsebenzi wethu. I was doing the Bible study phaya eClarkebury ndithi 2 days endingakwazi ukuzilibala where I got the disappointment of my life. It was when uTata Stofile was still premier here. Kukho imali ezityiweyo zabantu abadala. Saya ke phasi sichibitheka simele i-Council of Trustees siqonda hey premier usithi naye. Hey satyiswa phaa. Yabona umuntu xa ezambetha uyakholeka. Kaloku deke itafile satya apha muffin don't saqonda hayi apha. Sinena nento ethi hey thina sithengwa ngokutya lapha. Ayisaqini. Hayi yintoni bazalwana? Hayi sizele le nale le-corruption ikhoyo. Thatha ifayile yakhe watyhila wathi ubani waseMount Coke lo obanjiweyo eWisile. Ubani ngowase-Congregational eBush. Ubani ngowase-Church eKthini. Ubani ngowaseKhala. Wabuza ukuba ke nithi mandithini ngoba i-product yenu le eyenzayo wonke le missions. Andisayazi noba saxolisa because xa ubethiwe ngolo hlobo bangathi bekhe ngentsimbi entloko zithande ingqondo ithini. The second time we were in the union buildings, siye apho nakhona sinxibe eza-round corner. Siqonda uba upresident uThabo Mbeki sifuna ukuthetha naye ngale mali eyodwa. Bayincinci le mali for abazali bethu lexuba elikhoyo. Nalapho ke njengoba same story satyiswa sinqamele upresident akathi siyatya. Wafika upresident warhola ifayile yakhe wathi mawuthi nizenza ntoni? Sabeka. Eqonda uba masibekhinyelelakhe into ingantoni? Atshisa la fayile. Wathi ndiyamazi noNobhayibhile. WaseBeaufort West eWisile. Nanti imali ayamkelayo yi-R400. Uyasetyenziswa. Yamazi lo mbangeli? Owecawa ethile. Yamazi lo mbangeli? Owecawa ethile. Yamazi lo mbangeli? Yamazi lo noBhayibhile? Imali ethile. Wathi xa ndibala on the average le mali nibanika yona is roughly about 600 nibasebenzisa
mna le ndibanika yona isidabuli lenina nibanika yona nibasebenzisi. Mna andibasebenzisi, ndibanika double the money enibanika yona nibasebenzisi. Go. Sometimes asibala izinto ezenzekayo. Aske siqale sijonga apha phakathi kulethu indawo uba kuklini kangakanani. When we met eMthatha Mission Congress, our people said in 2004 November 5, they said clearly, in fact, they didn't say it there. They said it to submissions from each second. Overwhelming into the classes is the county. Says, oh, Funa, healing. What are your expectations when you leave your house early in the morning? Ubheke ecaweni. Eyona yona nto ufunwa ngimphaka ecaweni. Yintoni? Uba uyasimamela eso statement. Xa kukho eso simbonono sikuxelela into yoba currently akukho ukuphila kuthi kwezi nkonzo zethu. Ndiyashiya ke into yoba abantu bethu into ke iyawuze kusithiwa ithi bayenze ngeyabo indlela. We didn't mean, people didn't say that sifuna kubekho healing services. They said we want every service to be a healing service. In other words, noba i-agenda yakho ibisithini na urhalela into yoba kukho umuntu ofuna ubumgcwalisela, into enayo i-opportunity isandile. Wabathi umfundisi u-2001 eBhayi, umfundisi uTrevor Hudson, senze iBhayibhile dad. Wathi our people are so hungry for the saving gospel of Christ that they will go out and in search of food. In the process, they will find food and they will eat anything. And that junk food, which they will come across, they will eat it and they will die. But finally, we shall be held responsible for their death. Abantu baphume ezinkonzweni zethu benzakaliswe kukuba apha bengafumani impiliso. Azawuhamba bayoyikhangela indawo enobaphilisa. In the process badibane nabantu abathi kuba yityani inyoka nizawuphila, yityani buselani ipetrol nizawuphila, yityani umhlaba, yityani ingca nizawuphila. Ekugqibeleni balimali. Akuzubuzwa bona, kuzawubuzwa thina into yoba bekutheni uze baphume apha. Sinecawe apho kutshintshe khona izinto. Where people bangamele into yoba i-agenda yasecaweni awunakubaxelela ngento yoba ukhubani onengxaki ethile. They move swiftly. Baxelela uba siyekeni ngalo mzalwane kubhala kudala abantu bani sathetha ngaye apha makudlule kuye. Simply because
iingxaki zabantu nemiphefumlo yabantu njengoba bengcweleheka nje. Ayikho indawo efana neRhamente ezawuphinde basokheke kuyo bakheke khona baendapha ke ngoku ngenxa yokungabi nandawo yowulilela negxalaba lowulilela bephuma ngomnyango beyokhangela indawo. Bazawuthi ke xa bekhangela badibane nezamoto zifotwe upastor kunye nonkosikazi wakhe. Dibene nenye into ethi ibhizinesi lase-South Africa esisa-Nigeria ngoo-Shoprite, ngoo-Pick n Pay, nobani ba. But ibhizinesi zezikhoyo zase-Nigeria eSouth Africa ziiqawa kunye namagqirha. Apho kuthwaliswa khona abantu umuntu ofuna uqala ibandla awuthwaliswa khona. I am not a stranger to it. Ndazibonela ngokwam mna ukubhululwa intente apho ukhonjelwa khona. Isemapho naloo ntente. I will not mention the second. Isemapho loo ntente kudululwa khona ngaphantsi kwesibingelelo amakhakhayi abantu ababhubhayo ekuthiwa ngumkhokha woba kungena abantu. Apho uzawuthi xa uthandazelwa sizisanda uyobungwa ufike uthwala uthini. I'm not saying anything, but I am painting for you into yoba i-crisis le esikuyo. Uthi uTrevor Hudson next to every member of the church sitting on the pew on Sunday, there is a pool of tears. Wonke umuntu ezenkonzweni ngeqhawe ohambayo apha eqaleni kwakhe ubeleke iqhibi lenyembezi. Ngincokola nomongameli wami ngomdla. Fika ifoni yakhe ngoku utyiwayo late. Sinotata Bishop. Utata opha kwi-80s uSixhumi. Owandiphilisayo nguye oye wathi kumthatha ufuko lwakho. Kuvuka ngoba niyayazi le passage, niyazi yonke apha. Kuvuka ingxabano phakathi kwabantu abalawula i-institution versus umuntu ohleli apha enengxaki wade wancama wemka kwisinagoge wayawuhlala eqaleni kwechibi apho kuthiwa khona kukho ichibi laseBethesayida. iBethesayida ke ikufutshane apha eGalili apho uYesu wayevangela khona qala kwakuvangela. Kuthiwa kuthiwa uYesu embona elele, esembona ukuthi lo muntu usanexesha elide endina egula. Wabuza kuye intoba uyafuna na wena ukuphila, because akuncedi into
udidisana nomuntu ongaphakathi umcela into yoba esithi imoto ayivuma uhambe iyaduma kanti iduma nje uyitsalile i-handbrake. Kufuneka into yoba nithi xa niphusha niqale nowukroba ngoba hleze kuthi kanti niphusha imoto etsala i-handbrake. Yesakenza i-assumptions ngoba usenokugula kanti wena awusanqweneli ukuphila because ukugula sekujike kwayindlela yakho yokuphila. 38 years. Ukugula akuthethi ukuthi uzawubhubha. Nokuphila akuthethi ukuthi awuzubhubha. Abanye abantu babegxeka abantu babhubhela ngapha ku-TV Joshua beyofuna ukuphila khona. Ndithi ke mna ke bethunana, let's face facts. Xa usowugula nyani ngicela ke mna ke ukugula nyani i-reason power yakho iyadropa. Ngamanye amazwi uba udibana nomuntu esitratweni eNkomane eMain Street ethi hey hayi man bona ngathi akukuhlanga kuwe, udibane nofumana uncedo nalapho uzabenzakala khona. Phofu uYesu akangumuntu ka-assumptions. Sukuthi umbona umuntu egula ucinga bafana ba wena uyafuna ukuphila. Musi uyafuna nokuphila. Ayamhleka kabanye abantu because bathi akaphezulu le nto ibuzwayo. Uthethe zakhe ngoba uthi andinamuntu wokuthi xa iqhibi likhe lagxothagxotha andithathe andiphose ngoba ithi irule yalapha azawusinda ngulutsibe kuqala. I don't know why. God, that's how it is. Yabona nto ugula nomhlobo wami ugulayo ngoku ithi nkosikazi yakhe, hey Fundisi uphela mna ngoku okomsonga gula uzophela uciko kuwe. But masithebelanithi ukugula ungasisigantondo sendoda esiqhuba imoto nevile emqolo sihlale kuwe kanti uyagula. Into nayo apha ekuguleni kukhona ukugula ungazazi uba uyagula de uqalelwe ngabanye abantu uba mfondini hlala phansi sukuqhuba awuphilanga ngoba ukugula akuthethi ukuthi kwawuthuze kube kukugula kube kuba kubuhlungu iqolo. Senokugula kanti lethi lapha kuwe ugula emotional, senokugula ugula spiritual, senokugula ugula physical. But ingxaki yasesiguleni yinto yoba amaxesha amaninzi especially abantu abangootata bayahlala kwesi stage sedinala. Athi ngoku tatata uyagula makusisile kwagqirha athi ayakhondweni nayo. Ingxaki yoba xa ugula kufuneka ufike kwesi stage se-acceptance yoba eneneni ndiyagula uze ukwazi ukuncedakala. Kenathi ngola nomnye umuntu ngathi we are living with a sick society. Kukhula wonke umuntu apha phandle
uthi yintoni le nto under-normal circumstances Bishop udlula yintoni lenza uba athi umuntu xa nise-Main Street eqela into yoba angena apha phambi kwakho ukumtyangampo wemoto ube nomsindo uyibalekisela into yoba ndifuna ungivalela ngangeni. The reason why i-society yethu inje kungenxa yoba ikhala liyekile uba yi-healing center. Ekhaya kudlakadlaka sazidathi abantu badevelophe i-lifestyle yokuthi play for the audience. But abantu xa bekubona bakubona umhle ucikizekile kanti bangokola nengcwelerha. Don't assume into abantu abahlala kwi-glass houses baphilile. Bayakwazi abantu ukuhlala kwi-glass houses urhale wena uba ngabo. Kanti bona barhalela uba nguwe wena uhlala eTyotyombe. Because phaya eTyotyombe kukwikhaya noxolo. Abanye abantu esinabo abaninzi bayashumayela apha ecaweni, bayathandaza apha ecaweni. Ungathi beneshorma uba nengxaki mandoziphosa kubani usikuve xa esithi hey khawume ndikuxelele ngam mna. Ubuhle akuthethi ukuthi awukhuli. Ubuhle akuthethi ukuthi awukhuli. Indlela esisigulo sakho sifana ne-cancer siyasifihla. Uyahambe but ekuthubeni kwawubonakala phambili into yoba lo mntu lo kudala wagulayo. Yabathanda boogqirha because abakhe baleqa inaliti emntwini lakhe lakho baqala ngombuzo uba qale nini undivale. noYesu xa edibana nalo mfana kuchapter 9 kaMatthew wambuza uba unexesha elingakanani enje. Sizoba neproblem because sishunyayezwa zingqwelerha, sishunyayezwa ngabantu abane-unresolved issues. Into abangela into yoba afike epulpitini angashumayeli i-pure gospel. Unalento yoba xa yabona abantu ufika kuvuke i-displaced aggression aphila nayo. Unomsindo wento emxakanisileyo engenanto kwenza naba bantu abalapha. Lwa nabanye abantu. Bathakoniwanga ngalo. Society yethu ke senditshilo ndathi i-society yethu andifuna ukusebenzisa igama loba iyafeyika but yinto enjalo. Yinto yabantu obabona ngathi bonwabile kanti abonwabanga. Siyagula, bayagula abantu bethu. Abanye baguliswa ngamatyala abangakwazi ukuphuma kubo, bafuna umaintain i-status sabo singehli. Baguliswa abalali ngoba bacinga into yoba sawudrop i-status. Buyaqaphela ke andingathethi ngomntu ogula enyameni because lugula apha enyameni ungcono yena. Uyabona xa ugula enyameni uyasibona isilonda uba hayi noko siyadibanisa ngoku but kube kumahluko phakathi kwenxeba nesikali. Fundisi. Siphile isilonda but sishiyeke isikali. Sebekhona isikali salapha enyameni usibona into yoba kutheni mani unjena nje wawukhulula ubhontibhonti nje zizikazi endadibana nazo bingekaphambili.
kodwa wakwathi uBishop Tutu akho sixasi sinzima njengesixasi esisemphefumulweni. Kanti uma kwenzakaliswe kumuntu ungelizwi athi awugqiba athi andikhathalelanga noma ungenza ntoni. Sizalithi uYesu akumbona nomfu. Kodwa zange bebuze izinto ezininzi. Ubumoshe ntoni? Ubuthini? Asikwathi uYesu kuye. Kwandeni ubuyafuna uphile. Vuka emandlaleni yakho. Yamqaphela into yoba ngoku seyithetha okwesibini uNoyesu akakangathi zawuvuka kanjani umbona manje nje. Ifaith yakhe yamxelela into yoba xa kuthiwa ngivuke I must jump because kuthiwa mangivuke. Enzahlala phansi ngifuna ugqitha yakho ngale ngithi sometimes the sickness becomes your temple. Isigulo esakho siyajika sibe yitempile yakho. Yayazi baba abefundisi bayazi into endiyithethayo ngoba kwela xesha langaphambili umuntu ogulayo kambe neqhenqa ebexelela into yoba awunoza worshipha nathana akawuhlala phansi angadibani nayo. So wena uhleli nesigulo sakho but esi sigulo sakho siso esiza kudibanisa noKristu. Uthixo akadingi into ukuthi akadingi history yokugula kwethu, akadingi basimbalisele into. Uthixo udinga into enye ukuthi into yoba in the midst of sickness and the disease on life, you must worship God. Yithi ngelixesha uguliswa yintungu yoba amadodakazi ayakudlakaza afuna ukuthalela ngaphandle umyeni uzama ukugcina. Yours is to worship God. Ngelixesha ihlamente ivukelana nawe, ithi ngelixesha kuphithizela ungabe uzixakekisa. Yours is to worship God. Ithi ngelixesha uthubelwa zingane zakho uye kubumxelela uThixo uba unini uThixo kodwa kubeleni ngesto because he has God knows why he keeps you for so many years kule situation kuyo, because uThixo ufuna kulinde umama okanye tata okwazi ukupheka. Uthi xa ifaka ukutya ku-microwave ayazi ba oku kutya ubu-ethe bayo funeka ndibeke 20 seconds, oku kufuna ndibeke 1 minute, oku kudinga 3 minutes, oku kudinga 10 minutes, oku kudinga 1 hour. Into endifuna uyitsho kuwe yinto yokubana le situation ukuyo i-timing yayo ihleli kwi-file kaThixo. Thixo uza kukunqothula izawukhala intsimbi ye-microwave kwawube kulungile ukutya. Hlala kule ndawo kuyo uzawuvuka. It will come with better understanding. Uzothi ukwazi uku-understand uba bekuthini uThixo zandibeke apha. Because uThixo utitsha ngathi, ufundisa abanye abantu ngathi. Okwesibini, the glory of God is demonstrated through us. Izinto esiqabela kuzo siphumele kuzo ngenxa yokuthwala umnqamlezo ngentobeko nengqabhoko. uThixo uyazukiseka ekugqibeleni. Yiyo le nto uThixo athi xa echallenge nguSathane ngoYobi athi hayi khululeka, akhalaze uSathane ngoseyixelile bavumelana. Hayi kaloku wena umbiyele la mntu. Thixo could have said to you, give me proof. Sibiyele ubiyele uzenza ngcono ubiyele. The very fact that usinde kule circle of friends osithatha ngoba si-friends wena ungazi ba kuzo uvuba umnandi belwini awuyazi baphakathi kwenzeka ntoni, but uThixo protecte kuzo.
The greatness of God kukukhusela kwiintshaba zakho ozibiza wena ngoba zizihlobo zakho. Abanye abantu ilife yabo inqanyulelwe ngabantu ababebathembile. Athubuzana ngecile. Ayiproblem ke yoba uzawuma kweyiphi indaba kwazi ukuba angengicile ubani ba angandenza mdaka anganidlala mdaka wahlobo bathi ndizothi kuwe bayeke bakuhlala mdaka benze umsebenzi wabo abawuthunyiweyo nguyise wabo umtyholi wena sithi at the foot of the cross and worship God. Ngoba ngexesha elifanelekileyo uThixo uzakunyula. Bathe sakuhlekiswa ngentoba itshayelwe indlu kaDavide yaphela lavela ilizwi lisithi ezinganjini zendlu kaDavide lese kuthi ivuthuluke yaphela kuzawuvela isithongo. Kuvela isithongo. Kuvela igadi. Uthi umthiso ugawuliwe. Akakugawula wena bakugqibe. Bathi umzukulwana wakho uzawuvuka avuse. Ngoba lo Thixo nguThixo we-long term planning. Akajongi apho ujonga phaa phambili. Bayawuyeka uThixo umuntu abawuyeka umzi bawutshayele ube zindonga. Uvuka umzukulwana athi kweza foundation zezinjila ifuna ukumisa. Nawe goduka namhlanje usazi into yobana uThixo kule mvuthuluko kuyiyo useza kubumba akwakhe ngokutsha uzokwazi ukuqula ingoma ethi ngoku ndiphumle ngokuvela kwakhe nethemba elikhulu ngayo inyama yakhe ngoba uzawufika wena xa ufuna ukujula intawu eziponto yoba ufuna ukunikezela usithi ndoyisiwe afike uThixo wakho uthi ucinga ngomnye uningoma ethi sewundivuyisile kwakuba ungaphuma kule nkonzo yokucula lo ngoma. Ndike ndathi ke xa ndithetha phaa eMgwala ndathi thina asingabo oJohn Nash noJimmy Cliff abathi I can see clearly now. The rain is gone. The dark clouds that covered me now are gone. Thina sicula i-antithesis ethi when the storm is brewing. Ndithi mna kose ndithembe wena mandingase ndidaniswe kuba in the midst of the brewing storm I see the glory of God. Indiphakamisa ngapha Thixo makanisekelele Were it
not for the grace of God, ngoyi prostitute definitely emonti babeyiyo grace kaThixo ngoyi prostitute kwizizathu zasekhona babeyiyo grace kaThixo namhlanje njengoba waphambana ngenxa yezinto odibene nazo ebomini because of the grace of God. Kulenga ukuyo namhlanje bambelela noba kuyekela bambelela noba kuyekela ukuthi uzobambathisa konke Nkosi yami ufuna uzothandazela impilo enye usiyeke eziningi uzozicelela ngalomhla ubapho kwebishop ezibini apha uzozicelela uzokolula isandla sakho umuntu ozazi into ba ufuna ukuphiliswa empeleni mina mhlawumbe abantwana bakho osisters bakho bayifile kwi-drugs namhlanje usala nomntana xa kweyibehavior yakhe kanti udibene ne-drugs selokwenzeka uba unowakho umnqamle ezokuqhelela masithi ke asiza kuthandaza usondele ngaphambili